Джиги, видео басталмас бұрын мен сендерге Мегзидің каналымен таныстырып өтейін. Бұл каналда жігіттер сендердің жақсы көретін Расттан видеолар көп. Менің қасымда түсіп жүрген жігіттердің бірі Мегзин мен Марлин. Марлинді бәрін білесіңдер, а Мегзинді көбісі танымайды. Сондықтан да бұл жаңадан ашылатқан каналы. Сондықтан да жігіттер поддержка берейік, подписаться етейік, қарайық видеоларын. Уже просмотр жақсы жинаватыр. Сондықтан да жігіттер, давайте жазылып кетеміз. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге орке. Жігіттер, біз Расты жалғастырамыз. Бүгін жесткий орыстарға рейд болады. Алдында бізге рейд жасаған жігіттерден атам сетістеміз ғой, по жесткому. Біздің қасымызда қазір Марли мен Мегзидит. Эй, ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Так, жігіттер, бізді деген көріп тұрғандарыңыздай, 3 базука, мамалат жарамыз қазір, и МК, да, X-пен, жігіттер, үшін фармды бар ғой, мамалаттық, и үйге осындай атмосфера жасақ қойдық, костерлермен әдемі болып тұрсын сендерге деп. Так, енді бүгін біз бір жоскі бір үйді таптық, 4 этаж ба, 5 этаж ба, ана Марлин бар қарақпайтты, и сол үйге біз орыстарға алдындағы орыстар таптық, бізге рейд жасаған, или олар емес ба, әйтеуір орыстар екен білем. Солар ойдым олар, солар ма? Все. Препараттанын көргім. Понял. Так, соларға рейд жасайтын боламыз, жігіттер алдында бізге деген жесткий рейд жасады ғой. Енді кеттік онда, біздің бәрі затымыз дайын жігіттер. 3 базука бар, 3 базука бар, оқтар көп ал енді, катакна пинкодын ашып алайық. Та, біз бітеміз онда, Мерлин, сен өзің айда, мен отырайын. И сосын, Мегзин, сен деген чик-чик қыламыз ғой үшін, понял, да? Мен коптер тіреліп қалды, прикинь. Ә? Коптер тіреліп қалды? Сен отыра алмайсың ба не енді? Ема, испаряжняк, пацаны. Ема, жігіттер, басқа коптер табу керек болады онда. Онда біз бітейік, бірінші коптерімізді тауып алайық, и потом содан кейін кездесеміз. Коптерге тұр, коптер бізге қарата. Қош? Иә. Келді біздің алдымызға. Үйге тіпірсіп отырмын. Мен алдымда. Один эксперт. Меня там бы не трона ворсар. Ну хоть это. Бергендеш, бергендеш, ма. Каска, мне ресурс. Атлатор на один мизги. Ресурс. Базу Ку. Кетрам. Айда сенси, Марли. Так, иди трилдин мен. Иди трилдин мен, шача. Давай мне ресурсы. Давай, Кассин, прикрывайте эту грюкинду, а ну ладно. Близко, но... Близко? Все, мин. Иә. Біз біруге рейд етейін деп отырсақ, бізге біреулер тағы да орыстар нападать етіп отыр жігіттер. Е-мой, не деген шайқас мынау деген. Так, осы орыстарды қазір шапалақтан ұстатамын жігіттер, и потом өздеріне кәдімгі обратный рейд қой. Мен қапталдан оң жақтан угол аламын жеге. Бізге жарып атыр. Иә. Біз жарып атыр ма? Мен алдымда. Біреуіне минус 48 бердім. Нормально, екеуіне тигіздім, жестко тигіздім екеуіне. Сен өлтірдің. Мен алдымда, маған бушет атыр. Өлтірдім мен де тағы біреуін. Найс. Ше. Аналар деген екі адам минус, бір адам қалды. Жігіттер, мен қатты сөйлеп отырсам, ренжімеңдер. Қайда? Бізді мына жақта екен, азарт. Өлтірдім. Хорош, красавчик. Найс. Осылай кәдімгі жігіттер, бізге келген адамдардың шапалақтан ұстатамыз жігіттер. Давайте, не ругаться. Так, жігіттер, шайқасқа кетіп баратық, жаймен есеп баратық, кішкене ұшып баратық. Қазір үй салып тастаймыз, бір кішкентай аналарды жесткий рейд ету үшін. Өлген кезде сөзі түрілу үшін. Өлген кезде сияқтан түрілу үшін, да, бізге қиын болмас үшін. Қазір үйлерді салып тастаймыз да, и потом содан кейін жесткий рейд кетеді жігіттер. Жесткий. Но мы с вами замыс, да? Я. Опа, мне чиктер. Так, что там, красный? Чикин-то и солпаем за ушерги. Так, выходим. Жесткий военный адаптер. Так, чиктер, мне курс трандаран зем, мне нам на мана морстар гаже сайт баламс. Вослар ворстар урокам. Натури кам ханчто ворочке. Натури ханчто. Вослар шинус на каржирги гелип. Вызем за тондрып. Казрейча сайт баламс. Чиктер, илюрнде башар мукан. Бұларды атысып қояды. Мынажде речисі отыр ғой деймін мынажде олар. Біреулер жаман атысады мыналар жігіттер, жаман атысады кәдімгідей бар ғой. Қай жақты жарамыз ал, Марлин, өзің айт. Так, қарап көрейік мынажде лестница тұр че то. Опытныйсың ғой более. Аналар деген жігіттер жестко атысады, ал абайлаңдар, самый главный абайлаңдар. Шу. Құлақ балсақ
Ино заряженный, мане? А? А? Ема. Заряженный, но. Ха. Мешкер, потихара, потихара. Жармаях, жармаях, Юлин. Так. Сундук не шагаемся? Надо бомж. Верстак, верстак там, лакпит орхи. Там жок, там жок, ну ладно, пока там жок. Алар анжақта рейтті сұратқы жа, сұяқ қарып көрек бе? Давай, давай, көріп. Солардың мүмкін басқа бұрылердің рейттеріне несек бедеріміз. Кеттік. Кеттік. Гоу, шығамыз онда. Асымза мне, асымза, асымза! Сендер дата тұрмай? Хорош, Мерлин, хорош. Найс, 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 найс. Тұрты бар ойдың, ол сұрыпты. Әне-әне, аудым! Кін? Эй, Марлин ғол. Е, жоқ, ол Марлин емес, Марлиннің атында жасыл жанып тұр. Басқа ата тұрам. Әне, әне, су, үйдің аржанында ол, әне, атып тұрмаған. Әне, маң атып тұр, маң атып тұр, маң атып тұр. Келсер. Убил себя дейді ану. Найс, мегізден, хорош. Минус 59 бердім. Хорош, Марлин, хорош, мен алыстамын, алыстамын жіктер кішкен шыдаңдар. Хорош, найс, найс, найс. Қайтар болдық мен. Хорош, хорош. Маған деген ракетін салар керек жіктер. Мә, 20 шпиц қой. Мән, ада базука деген жетет мән. Е, базукалар керек со, базукалар керек жіктер. Ен оған ракетін салар, екі ракет оқыт алған ба бір мәде? Е, маң. Қарайған ракет салар оған алар. Базукаларды ал, базукаларды ал. Базукаларды алған шалған үш керек бұл. Жәмен қадап сатық деймей, ой. Соң. АВМ бар ай. Мен алдымда одим, походу, жиги маған, хелпа, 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 хелпа. Я бар атырым. Мен алдымда, алдымда, алдымда. Атып атыр. Мерлин, хорош. Кеатрым, Мерлин, кеатрым, кеатрым. Анау, левальвермен, левальвермен, анау. Шуын ададым. Бар атырым, бар атырым. Ку-ку-ку. Ат. Ка базука мен, бәш жүрем кәді. Нана. Өлдей өл. Ана. Артта, артта, артта. Артта, артта, артта. Үстінде, үстінде. Мен, маған хелпа керек. Қашынар, қашынар. Қапталдан, үш жақтан қоршап отыр мыналар. Үш жақтан қоршап отыр. Қашамыз, қашамыз, кішкене. Мен, маған близкі, маған близкі. Найс. Таста, таста, үстінде мен. Тауда, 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 тауда. Кемптің, кемптің қасында. 38 өрді, мен 38. Мен дәл алдымда. Хелпа, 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 жеге. Хелпа, бачизам, как читам. Хелиш. Мен 63 бірдім анаған, кет баратым. Үстімде мен, дәл үстімде. Хелпа керек баған. Ема. Атпен келетір. Атпен? Атпен келетір. Ат, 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 ат. Снайпер, снайпер. Вообще тек заметім ба. Судың асында. Ма аты отыр. Екі ағыр тек заметім. Атты аты отыр, жеке, атты аты отыр. Үстімізі, үстімізі. Ранен, ранен. Давид ұтсат сен сразу же. Ана артымыздағы әлі артымыздағы атып тұрған, артымыздағы атып тұр. Ата алмай атырым, ата алмай атырым, мен 37 өрдім. Өлтір шығам. Бәе, өлтір шығам. Так, жиги, жиги, второй, третий, третий вообще, четвертый дубль. Так, біз деген жіктер жаңа рейд жасайын деп отқан кезде, өздерін көргендеріңіздей адамдарға барып атысқымыз келді. Но атысқан кезде атысық, база жоқ. Мерлин мен мегізден екеу үшіміз кәм қырдық, база жоқ. Но өліп қалған кездеріміз болды. Енді біз бетеміз қазір. Мынандай идея, қазір жаңа орыстардың үйін бар сындыратын боламыз, и потом содан кейін атсамыз. Бар жоскімі бар, жаңа орыстардан қайтадан өш алу керек. Мен жоскім. Осы үйма? Осы үйма? Осы үйде адам болды ғой да мана да? Осы үйде или жоқ. Е, мынау ішін сынуатыр ғой, сынуатыр ғой. Жо-жо-жо, мынау басқа үй болып тұр ғой да, басқа үй болып тұр ғой. Островқа барамыз ба солардың үйлеріне? Давай, давай, жо, манағыларға барайық қайтадан, мынау емес қой. Бүйтем. Опана, опана, опана. Чё за? На жарлату, гад, жарлату. Кашем, кашем, кашем. Все, все, каш, каш, каш. Мне жиктер. Wars to Brilliant или не так то жиктер. Так, так. Кирот, кироский. А с кашак там мы сожарим, с кашак там мы сожарим. Наждень же сверх, наждень. Давай, да. Давай, давай, да. Кит, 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 кит. Жиктер, рейд пошел, рейд пошел. Ехала, ехала. Ехала, поехала. Давай, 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 жар, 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 жар. Мә, уже бір стенк. Уже бір стенк кетті ғой. Ема, жүктер, едеген изи мынау деген, а? Сила ғой, сила, сила. Үш адамдық сила ғой, үш адамдық сила. Мазара, нет, өздерін жаршы. Е, осы ғой енді, использует білмесең осылай олады енді. Бізге рейт жасап отыр, біздің үйге рейт жасап отыр. Да, ну. Серьезно? Рейт жасап отыр, мәне? Өлтіріп тұрдым, өлтіріп тұрдым. Еш адам? Біреу, соленик.
Кой. Месса, жигер, без них говорить, че саватрати, не деньги хаварано. Мигзин хорош сен, жахсульдин мигзор, мигзин. Не. Жахсульдин сен. Мигзин жахсульдин. Е. Так, после игры че саим жигер? Нормально, рейки дотр. Налам за? Давай, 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 давай. О, мы близкому косинтиге барам. О, хорош. Так, опа, опа, чиктер. Найс. Шиндятам, шиндятам. Серьезно? Шиндятам жир. Жар, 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 жар. Чиктер, мұна ей деген пустой шығар деп, адамдар жаңа островта атысып атырған шығарды ойласақ? Бар, ішінде адам жүр екен ғой. Ишкім лутайтып жатқан жоқ сен? Нормально, нормально, жақында бер. Қайықта, қайықта. Мен құлатсат, питонмен құлатсат. Қайықта, қайықта. Мен лутайтып. Осы жерде, мен лутайтып етеді қаз. Байқа. Мен үстіңе атты ма сенің? Иә, иә. Найс. Мегізден жақында. Келдім, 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 близкімін. Мегізден ана үстінде, екінші этажда, үшінші этаж ба даже? А, ана, биткім қоршалып тұрған ба? Мен сені тірілте аламын ба? Жоқ, мен... Қарап тұрмын, өлтіріп кетеді, ар жақта қарап тұр. Артынан келатырмын, мен кіріс алып келатырмын. Давай, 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 мен пока Мерлинді құтқардым, Мерлинді құтқардым. Так, үйдің ішіне кіріп алайық кішкене, прикрите, прикрите өзімізге. Нең бар ма? Затың бар ма? Е. Шприц бар ма? Шприц бар ғой да? Сөз сөз. Е. Опа, ішіне кішкене. Оқтап алайыншы, оқтап алайыншы қазір. Оқтап алайын, оқтап алайын. Қазір гранатометпен жарамыз жігіттер. Мына үйдің ішінде жүрген. Үйдің ішінде. Сольник, сольник мынау деген, сольник по-моему. А ойла. Жоқ, сол емес, сол емес. Сол емес па? А, достар кеткенде шығар даже мүмкін. Жиге достар да келуі мүмкін, сондықтан да начуко, начуко жігіттер. А ойлаңдар, а ойлаңдар. Қаптал шықтың, жабыстыр жүрмесін жаңа құсап. Үйдің ішінде жүр, мегізейін. Пушым, пушым, пушым. Иә, мен естіп жатырмын, естіп жатырмын. Міне, міне, алдында. Қай жерде? Ма атып жатыр, ма атып жатыр. Екінші этаж ба? Балкончикте мен атып жатырмын. Сөз, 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 сөз. Иә, балкончигінде, балкончигінде атып жатыр. Үстіне қарата, үстіне қарата, гранатометпен атамыз үстіне, үстіне, үстіне. Мені көрді, мен. Мүмкін тек бетер, оғымыз тек бетер жігіттер. Осы жерден гранатамен атсаң. Так. Мынау деген кім? Жігіттер, өзінің бір ходы бар. Давай осы сындырайықшы. Найс, найс. Мен пока сындыра беремін, осы жерді сындыра беремін. Басын өшігізім. Ананың мылтығы жоқ сияқты, менің ойымша бар ғой. Походу, немен атып тұр бізді деген. Пистолетпен атып тұр. Иә, иә, питонмен атып тұр. Кес, кес. Сен қайдасың? Мен мына жақта жаратын. Саған барайын ба? Понял? Так. Мен қана жерлер жаратын, жаратын. Марлен, ойла. Кес. Бол, бол. Жоқ, жоқ, жоқ. Тылып қалды анау. Тылып қалды? Все, понял, понял, понял. Отыр міне. Мынаның достары келіп қалуы мүмкін, ойла. Хорош, хорош. Өлтірдім, өлтірдім. Найс, найс, найс. Все, все, давай жармай қойық, покажи, жармай қойық енді. Так, мына жерде шкаф болған. Так. Ема, 340 мың сері. Наржақта мен ема. Налардың бәрін алып кетейін, налардың бәрін алып кетейін. Йоу, майя, жігіттер. Ресурс. Бәрке, мен жақты жарайық. Так, тұра тұр, тұра тұр, мен де жарам, мен де жарам, мен де жарам. Күте тұр, атлатпай, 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 уууу. Ема, дәл астын өтіп кетті ой, ооо. Ой, хорош, жарылды, жарылды. Найс, найс, найс. Полностью. Сөйтеміз, а? Давай, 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 давай. Асын жарып сөй көріп, бүкіл фундамент. Мынау деген, қазір адам келет шығар, мүмкін да? Мынау фундаментін жара берек сөй кезде, үстін күлі құлайды ғой. Шө, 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 понял, понял, понял. Анау сөйтеді. На, хорош, Мерлин, найс. Анау да тайминг тірілді ғой жігіттер. Так, не елді, ша, ша, эрор деймі бір дене деген. Так. Ну солар ну, шар эрор деген. Ааа, манағылар ғой, иә, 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 жігіттер, мана атысқандарымыз бар ғой. Осылар, осылар, осылар. Біз деген, мұлардан шапала жығып қалдық, бірақ оларға да шапала бердік. Давай, давай, давай. Мына неше этаж жүр, үй құрсын. Ема, жігікам. Жоск екен мына үй деген бар. Ойбай! Бегізе сен ба? Иә, похоже. Иә, мен, мен, мен. А, сен бізді жар жүр жүрдің ғой, ойла. Ойла, ойла, ойла. Так. Мына жақта темір есік тұр, мына жақта. Иә, иә, фунда, сен сол темір есікті атпай қой. Темір есікті жатыр. Біз бір жақтан кетіп қой. Сыртынан жарған удобный сияқты. Солай ма? Давай, давай, кеттік онда сыртынан. Ар жақтан жаяу келатыр астымызда адамдар, ей. Ар жақтан адам келатыр, мына 320 СВ жақтан, мына талдан алдымыздан қолымнан шығады қазір. Да ну. Міне, міне, иә, иә, үстімізде астынан келатыр, таудың астынан. Жаяу келатыр. Так. Міне, келу керек, алдымызда келу керек, міне, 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 230, 240 жақтардан. Пин берем, пин берем, да куча. А не, мне курды мины. А сюда, я кушаю. Курми трех позад. Мне, мне, алдам, да, алдам, да, мин.
Мен сотыс, мен шырмаш. Нокчет, нокчет. А, көрдім, көрдім, көрдім. Ар жақтан, тағы да кетір, тағы да кетір, ар жақтан. Ар жақта, магазин жақта біреу. Иә, көрмей отырмын. Насымыздан келу керек, мегзеніне, білеске олу керек уже. Ауля. Кетір, кетір, не? Мен сон түртпен, тағы мен сон түртпен. Ух. Да, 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 да. Мен трикачковый не берем, грантонит берем, қара. Кетті. Жарлатқан, 100%. Ауля, ауля, ауля. Мен шырмайық, мен шырмайық. Халпа, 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 халпа. Келіс, ман түсіп тұр көзіме, ёмай, қараңғы. Айтпа. Асымызда олу керек, близко. Асымызда, иә. Көрінбейді, қап қараңғы. Анау қашты-ау деймін, по-моему. Мен күрчетем асын. А, не, кетіп бара тұр. А, жоқ, алдым да мен, мен сөйлеу көрдім. Давай, давай, сендер өлтірдім. Хорош, хорош, красавчик. Халпа, жүріп жатқан болып тұр ғой. Жігіттер, орыстардан ақыр өшімізді алып отырық, жігіттер, өздерің көріп тұрғандарыңызда. Ема, жесткий рейд кетіп жатыр, жесткий рейд. Конечно, бұнандай видеоға лайк баспау деген білмеймін. Бар менде, жалпы бөліп берейін ба? Жартысын лақтыш ма, жартысын? А, бердім жартысын. Қатеола, жігіттер. Отходите, жиги, отходите. Окей, окей. Пам. Так, жиги, бұл... Так, бізге ракета керек, ракета алып қайту керек біреулер. Так, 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 менде неше бар, 21 бар. Так, нормально, нормально, ема, жиги. Аналар келіп қалмасын, арттарымызды қарап қойыңдар. Чектетіп қой. Мен жеймен чектетіп отын. Мама неге қалмай отырмын, түсінбей тұрмын. А, мен нәжік жару керек. О, хорош. Е, ничего, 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 ничего. Ема, жігіттер, бірталай ресурс, ана, камень құлады. Так. Енді, енді ауыла қапталымызды жаңа шық болмасын. Е, шықтан оқ қайтадан. Өлтірдім. Өлтірдім. Масаң, кішкен ракетіне оқ берейін ба, ракет? Бар, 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 бар. Бар, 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 бар. А, жоқ, жоқ, екі оқ қалыпты ғой менде. Мен жүріп келе жатырмын, алыстан. Ема, жігіттер, неше тұрып қараңдар, неше тұрып. Атасаң саған. Арке, арке, арке. Окей, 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 окей. Кәм. Е, алшыш, братан, алшыш. Ата бер, мен ататқан жағым, ата бер, фундаментім. Сол, сол, мен сол жаққа ататқан ба? Так, жаң арттан магазин жақтан келатқан досы қайда екен? До конца ғой, даталы қиратамыз үйін бәрін жігіттер. Пол все қиратамыз. Опа, қайтып тұр. Көріп тұрған жоқпын, көріп тұрған жоқпын. Опа, құтып қалды. Өлтірдім, өлтірдім. Найс, найс, найс. Лучший, лучший просто. Жігіттер, үйреніп алған соң ғой, атып қалды. Ема. Сен тартыла бер, бері қарай. Қайт келеді. Өшімізді аламыз мына орыстан. Бля, өткенде біз алдында деген кәм терлетіп еді ғой, кәдімгідей ұрып. Үйімізді сол ғой, сол ғой. Бычыт қылып жігіттер, өздерің көрдіңдер ғой, алдыңғы видеода қалай бізді бычыт қылған, біз солай дәл солай істейміз қазір бізде. Өш аламыз ғой, өш аламыз. До конца өшімізді аламыз. Тіпті үйінен дым қалдырмаймыз. Пасқаралды енді ракета жетіп атса. Сен Мерлин ракета алып. Келдім мен жерге, келдім. Ракета алып қайт. Ракета керек. Мен жақтым. Сен ракета алмадың ба не сонда не? Мен ой ескі үйден, ай, новый үйден келдім, новый үйден. А, новый үйден келдің ба? Шеше, понял. Э, шықты ғой анау. А, жоқ, жоқ. Шығып кеттім, сол кетті. Шықты, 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 шықты. Блин, келіс, келіс. Ема, анау жаман атама дедің ба? Все, өлтіріп жатыр. Так. Мама там. Опа, мына жағы, мына фундаментін құлаттым мен, мегзин. Қайс, қайс, қайс. Мен жақтан келсең, ұрсаң да болады, или астынан ұра бересің ба сояқтан. Анау шығып қалады ғой қазір үй. Опа, ана мына жақта да құлаттым мен даже. Атып, атып. Е, келді, келді анау. Мен оқтап отырмын, оқтап отырмын, оқтап отырмын. Келіс, келіс мен. Окей, окей. Басқа позиция аламыз, басқа позиция аламыз. Хорошо. Минус 30 жерін, минус 30. Анау, көшету керек, көшету керек. Аннан. Так, конца ушымызды аламыз. Өлтірдім, өлтірдім. Хорош, хорош. Изи, изи. Просто изи, чики. Лайк, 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 шіктер, лайк басыңдар, лайк басыңдар. Рейд болды неше? Атпау керек қой. Матып жатыр, орке. Шықтан ұшқын. Көтеріп алсын, ана өлтіріп тұрасың, мен көтересің. Жоқ, өлтірдім. Көтер, көтер мені, көтер, көтер. Сан қалай шықты деймін да, ана орыс. Жоқ, ол айналып келген сияқты, менің ойымша басқа жақтан келіп. Ана шықтан қайтадан. Мен сөйлеп тұрмын. Атқа де, атқа де. Атқа де, атқа де. Найс. Просто екі оқ бассаң ғой, екі оқ. Шифу, шифу, шифу. Шифтер. Үйреніп алғансың ғой, еш. Так, бетек онда Мерлинді күтейік, шифтер. Мерлин зат алып келсін. Содан кейін. Так, жиги, міне келді Мерлин. Бізге деген ракетаң оғын алып келді. Жалғастыратын боламыз. Өзіміздің рейдті. Бұл видеоны, бұл үйді деген даже жармауға да болады. До конца. Біз просто кәм. Әдейі де әдейі. Біздің алдында үйіміздің бәрін жарып кеткеннен кейін. Өш алғымыз келіп тұр. Сондықтан да бәрін жарамыз, бәрін қиратамыз. Бізге бәрібір ресурс жете ма, жетпей ма. Еще фармить етіп ала қоямыз. Қазір мынау қайтадан шығады, тағы өлтіреміз. Ей, атып жатыр, атып жатыр. Келді, келді, келді тағылар.
Че, өлтірдім? Мә, бір летті тек замадым о. Керек, патроны керек МК-ға. Ано шықты, ано үстінен қайтадан шықты. Патрон, патрон, Мерлин, патрон. Мә, мә, тек. Че. Негізден келдің бе сен? Кеатым, жүріп кеатым, потому что рейтбол, сен де атқанда жүріп. Ер рейтбол шықпеттен. Окей. Ана шық бет, өзі екінші тажға мініп алған. Жо, серведен шық бетті ма? А, шық бетті ма? Не, морально сөйдамай болған ғой. Все, онда. Все, онда, до конца сындырамыз, үндемей өзіміз. Потом содан кейін. Болды ғой. Болды ғой, жігіттерге. Жігіттер. Шаруалар бітті ғой бұлар. Сол ғой. Бітті, бітті. Изи ғой, изи. Изи, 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 пизи. Так, үйінің бәрін полностью сындырамыз, жігіттер. Так. Не ракетницаларым қайда мен? Опа, жарты салды ма? Білмеймін, ракетница өзің ана тұрыптардан қарап бара. Жоск сындырған сияқты мен оларды кәдімгідей бар ғой. Уху! Найс. Енді нан жарса. Мен бинокль тауып алдым жеге. Йо, ортаға. База. Кеатым, кеатым, жүгіріп кеатырым. Жо, ортаға түсе, ортаға екі юнит көрсетсе дейді. А, окей, окей. Мен жігіті. Еее, мана. Жоска ұлатып отырық қо. Оқ бітті менде. А жоқ, үш оқ бар екен ғой. Мына жерін жарсақ. Найс. Найс, найс, хорош. Үйден үй қалдырмады ғой. Үйден үй қалдырмады ғой. Бұлды ғой, бұлды ғой. Ке, мына жер жақ, мына жерде. Оқ бітті ғой менде, Марлен. Последний оғым менің осы. Менде бітті. Йо-майо, мен күшті аттау алдым. Йо-хо-хо, бірақ мен қоу. Жоска, жоска. Ей, фундаментке лақтырмады ма? Все надо. Да! Шамал ұржыр кек на кирк. На умер ечі сауате. Эх, покидет, серьезно это. Камен кара. Атпай койм да кара. Сон хпы. Так, так, жігіттер, жасаған ұша енді ресурсымыздың бәрін бітірдік, өздерін көріп тұрғандарыңыз жігіттер, ракетада вообще дажып, МК-ым сындырып алдым ғой, ана нені ұрам деп. Так, сендермен бүгін болған Микс пен Марлен жігіттер, қоштасып жіберіңдер. Давайте, давайте, жиги. Жігіттер, енді бұйырса, келесіде, келесіде, бұдан да жақсы видеоға істеп істеуге тырысамын. Енді сендерден лайк күтем, самый главный. Осындай рейттер, атыстар көп болсын десеңіздер, жігіттер, обязательно лайк. Давайте, жиги.